Ngathor hili Vareli khorumga, kala Vareli masotmiga da rāzangkahai nathum saikorali Vare sokhami sāranu. Rimeithuida Vareli ningshi, aya NSUP wui sports li ishi Tangkhul pāshina team champion katāi vang. Katamnao Longwui kathāna zangleila, kathāna zangkha shing garthuimishila, Katamnao Longwui executive bing. Akshing garthuimiyangna. Akha zangleila, cha ni share. Ayawui hi vang ithumna saikorana ringphā sāda shapang phesla. Ishi church wui aja zimiksho hi Thanksgiving Day na. Khiwuivang eina Thanksgiving Day mayonhao? Shapshinaowui shukakhuila, ramli athei shirai hatkhuihaoda hiwuivang ningkashi khamila? Khiwuivang eina City Church li arui hi Thanksgiving Day mayonhao? Diwali wui bonus samphanghaida khamayonla? Ajakum Thanksgiving Day li leina matuipapame. Iwui ningrinna khiwuivang eina ishi church na Thanksgiving Day mayonra? City hili Varewui tui hi aman sakta matheikapai atamli church leikhami vang Vareli ningshi. Kaja pongli matui. Ajakumla ishi Thanksgiving Day wui fasting la leipapame, ajakumla December wui date 13 li fasting program hi leidalei. Varivarali ningkashi khami zimiksho da khamayonna. Mai, kachichāwui kharing kharakli nana atam kachida Varivarali ningkashi mida leira. Ishi church nala Varivarali saikorali ningkashi atam misei da chi zimiksho hi kakashokna. Varivarali kachangkhat ningkashi misila? Varivarali lumsanglāk eina kaphābingva kachot kachungkha leidalei. Thangthangwui zākhavai mangkhavaila mathāda masangkaphangla leidalei. Ingasonao akha missionary sāda leidalei, ana ili text kasā. I ministry sākhavai, full time ministry sākhavai apam machālāk eina samphanghaira. Kha i ringkhavai sinā lupā lan hi chotdalei. Thākha ithum Vareshinaobing hi Varivarali ningshikhavai apong leidaleila? Khiwuivang eina Varivarali ningkashi mishi? Hungkha seihā sāki. Seihā sāsa. Varivarawui, iwui chukkhamaja, iwui wuklung, iwui makakashung, iwui kachot, kala iwui ringkaphā, nana mathingrik eina theidalei. Kha Varivara nali yangkālaga nawui ningkachāng leihaowa da, nali yangkakāwui manga eina i hili chiwui vang khanganingna. Na mazangakha kali khaindangda hili manganingmara. Nana lumashanmida ithum saikorali sokhami atam ngasāngasakmilu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Colossian wui, hili pāmamanlaga, i Thanksgiving Day sāhaida scripture pa hi verse, verse eina kakhalat mong pa hi ningkashi pali focus sālaga khalatke. Khiwuivang eina ningkashi mishi, Paulna chithi kakapi atam tharan, awui letter saikorali ningkashi, ningkashi, Varivarali ningkashi mida leidalei. Awui chithi kakapili, Romans li, Corinthians li, First, Second Corinthians, Ephesians, Philippians, Colossians, First and Second Thessalonians, hili Varivarali ningshiya mibingwui vang jiko. Colossian naobing, Vareshinaobingli ningshiya da mahāngmako. Colossian naobingli focus masāda leimako Paulna kakapi hi. Colossian naobingwui vang Varivarali ningshiya jina. Ningkashi hi Varivarali midalei. Kala arui ina pātāda khalei letters bing saikorala Varivarali ningkashi midalei. Kha Colossian eina First Timothy, Second Timothy, Titus kala Philemon hiliva ningkashi mazangda leimada. Hiliva Varivarawui, Jishu Khristawui chingri kahai chi tāshungmiranu da hili apong khanina leidalei. Awui letter shungkhamei pali ningkashili focus sāya. Ningkashi focus kasā chi mikumoli masāmana, Varivarali focus sādalei. Khiwuivang eina Paulna kakapi atam tharan ningkashi hi Varivarali focus sāhao? Hellenistic wui period li athumbingna athumli sokhami samphangda khalei, kala athumli sokhami chi, athumna ningkashi khami chi Varivarali ningkashi mi. Athumwui Vareli jiko ya, athumli Vareli ningkashi mi. Chithāhaokida Paulnala chiwui influence zanglaga, kala Bible pāki kajibing hi, kala awui letter pākida leida khaleibing hi Gentiles naobing sāhaokida, ana Athumva Vareshibingwui Varivarali ningkashipali focus masāla, ithumwui Varivara, Jishu Khrista Avā Varivarapali focus sālaga ningkashi khami hi khamina. Chithāhaokida kapā atam tharan, Gentiles bing ranu kapā atam tharan, ning ringkaphā kala ningyāng khaung hi leiranu da hili focus sāi. Ningkashi khami atam tharan, awui ningkashi khami hi, letters kaikhaliva Varivarali ningshiya. Kala seihā kasā, kala Varivarali seihā kasāpa hi ngaruma. Kala awui letters kaikhali Corinthian li yangluiakha ngateiluida leida. Varivarali ningshiya. Kala vākatang vakliva Varivarali khiwuivang ningshikhala, reason chi hānglaga Varivarali masot khami eina vātanga. Akhana seihā kasā eina vātanga, akhana reason milaga masot khami eina vātanga. Marakhali ningkashi khami hi ithumna nguikapai leida leida. Ina church li pamhaowuida, associate pastor sāhaowuida, church reikasang atam tharan, ina ningkashi hi expect sāhaiakha, iwui kaphaning kala iwui chukkhamaja, iwui ot kasā hi phei ngaphokra kala nguira. Reisang ngasakda khalei hi church wui kathānabingna khuikapai maningkho. Nawui manglārin reisangda khalei, church reisangda khalei hiya Varivarawui mangā eina ana mang reisang ngasakda khaleina. Marakhali nathumla leisālapai. Varivarali otram ngathalaga khiwuivang eina ili ningkashi mamithumkhala da leisālapai. Nali mirin mangā vāngasakda khalei, ithumli sokhami mida khalei hi, ithumpali Varivarana shikachinwui vang khamina. Shikachinwui vang mangā vāda khaleina. Ithumna sokhami masamphangranmana. Kha mikumo khangasāda ithum hi ningkashi mingarokra, thaonā leilāk eina Varivarali chigatda khalei vang. Kha ithum ningli manguikhavai akha, chiva, sokhami hiya Varivarawui kho, ithum eina ithumla ningshingaroksa, Varivarali chigatda khalei vang, kha sokhami hiya Varivarali mira da, firstly chipali focus sāngai. Kakhane sāda five pa yangsa. Four chili, khiwuivang eina ningshimishi, Corinthian naobingwui leishi khangarok, kala shitkasang chiwui vang, Paulna Varivarali ningkashi khamina. Five yangsa, five li khi zangda lei. Shitkasang, leikashi kachihān zangda leida. Hili thangkhamei kaji hi mazangda leimana. Khiwuivang eina Paulna shitkasang, leikashi kachihānli mang focus sāhao. Rome wui 5:1 to 5 li pāyangna. Shitkasang, leikashi kachihān. First Corinthians wui chapter 13 verse 13 li pāyangna. Colossians wui 1:4 and 5 li pāyanglu. First Thessalonians wui 1 wui 3 li pāyanglu. First Peter wui 5 wui 3 to 8 li pāyanglu. Ephesians wui 4 wui 2 to 5 li pāyanglu. Thangkhamei mazanglākda leimada, hili ana kachihān, shitkasang, leikashi, hili mang focus sāi. Khiwuivang eina hithāda kapihao, Paulna kakapi atam tharan, khipāli khanganurda, khiwuivang eina Colossian li maram leida kakapida. Chili minam apao kazatbingna, Jishu Khristali shitsangki kaji hiya special knowledge chi darkar sāi. Vareshi sāda khaleibingnala, Jishu Khristali khuisangki kaji hiyava, i Vareshina jilaga, Vareshi sāda khalei apa chinla, Colossian naopa chinla, Jishu Khristawui huikhami samphangki kaji hiva special knowledge darkar sāi kajina. China Paulna chipa chi ignore sālaga awui letter kakapi atam tharan, shitkasang, leikashi, kachihān kajipali focus sālaga kathum hi marlāk eina shikachinna. Shitkasang hina, Varivarali shitkasang hina ithumwui foundation na. Ithumwui kharing kharak hili leikashi hina action na. Jishu Khristali shitkasang, Jishu Khristali leishi mang maningla, Vareshinaobing ithum hila leishingaroklaga action na ringki kaji kasāna. Ithumwui goal chi khida, ithumwui goal china hope leida khalei china ithumwui goal na. Chiwui eina Paulna focus kasā atam tharan, shitkasang, leikashi, kachihān kajili focus sāi, thangkhameili focus masālākmana. Ithumwui mirin kahui samkaphang hi thangkhamei eina samphang maningkho. Na ili salvation mida khalei samphang, kahui samphangda khalei hi thangkhamei eina marālākmana. Nawui shitkasang eina rāi. Kala nawui shitkasang chi nana leikashi eina otsak eina sākasot atam tharan, chili sokhami samkaphangna. Khiwuivang eina hithāda sāshapao, kachihān leida khalei, hope leida khalei vang samkaphangna. China chili minam apao kazatabing, chili sakchangda, thangkhamei zangphunga, thangkhamei zangphunga da leida khaleibing chili Paulna ngararlaga kakapi kasāna. 6 eina 7 yangngarumsa. 6 eina 7 yangkhangarum atam tharan, Epaphras wui maramli zangda lei. Church, Varivarawui tui reikasangwui matangli zangda lei. Colossia ngalei hi Phrygia wui apamli leida khaleina. Hiwui apam hi khisā apamda, dharma rin, dharma rin jiakha Vareshimang maningla dharma rin, mavareshibingna. Dharma rin eina apongli, pangshap leilāk eina, lumsanglāk eina khokharum apam de. Pangshap leilāk eina, lumsanglāk eina khokharum apam ngasāhaokida, Vareshibingna mavareshibingwui kharing kharak khayang atam tharan, athumwui thingli, athumwui khorumda khalei festival kathā, athumna hotnada khalei chili khamathā kahai kazang haowa. Chieina Vareshibingna athumwui khamathā chi yangkhuilaga attractive sākahaina. Chieina ithumwui Vareshibingwuili chi shukhuipairala, kathāshi, hiva tamkhuishi kha matamkhuishi, awo ayibingna sāda khaleibing chi tamkhuishi kha matamkhuishila da ningva khangapā chi rāzangkahaina. Ningva khangapā rāzang hao, ithumwuila rāzangpai leida lei de. Awo ayibingwui phanit yangna, khamathā zangda lei de. Ithumna awo ayibingwui phanit chi yangkhuilaga, khamathā chi tamkhuilaga, marakhali ithumna nguikapai lei wo. Tamkakhui atam tharan khamathā chi tamkhuisa. Kha ithumwui pāngva khamathā chi tamkhuilaga shitkasang chila nguida sāda leilaga, Jishu Khristana krush tungli thimi kahai pa chimang mashitsangla, awo ayibingwui khamathā chi tamkhuilaga shitkasangla, awo ayibingwuila shitkasang chili pheikar shurkida leida khalei kazangda lei de. Chipa chi nguiya jina. Chithāda Colossianaobing hila, chithāda awo ayibingwui hotnada khalei mavareshibingwui khamathā chi khuilaga shitkasang pa chila nguikida, ithum hi Varivarali shitkasang pailāklaga athumwui sāda khalei pali shitsanglaga nguikida leida khalei zangda khalei vang eina Paulna kakapi kasāna. Chieina hili hāngda khalei panava, Epaphrasna nathumli tammida khalei tui pa hi khamashunga tuina da hānghāngna. Kathāda theipaida lei? Paulna Epaphras aniwui relationship hi hāngda lei de. Ani hi mashita, kala Colossianaobingna Paul hiva Varivarawui sākhangatha akhalāka da shitkasang chi haklāk eina leiya. Chieina Paulna Colossianaobingli kakapi atam tharan, Epaphras pa hi iwui ngasotnao khamashita kho. A eina iwui shitkasang hi akhamang kho. Kala ana nathumli tammi kahai tui hi ina tamchithei khalei pa chi chiching papama. Chithāhaokida okathui hili tui pa hi mangā vāda lei, athā yaosang kahai mangā vāda lei da kahāngna. Chieina Paulna hāngngaida khalei panava, Colossianao pamda khaleibing, Epaphrasna khamatui chili mi kaikhana rāngarum kasang, kala mi kaikhana rāphron kasang pa chi makhuisangalu, chipa chi khamashung tui maningmana. Kha ana matuida khalei pa hina Varivarawui kharinga tui chi khamashunga palāka da kahāngna. Epaphrasna church hi ana semkakālākla kaji tharcharik eina makapihaimana. Kha shitsanga, ana Colossia church li Varivarawui tui hākashok hi, ana pao hākashok hi zanglāka da shitsangkapai leiya. Chieina Paulna rinsik eina kahāngna. Paulna Colossia ngalei hili mavākarzangranga. Kala Paulna church hila phongkashok maningmana. Kha awui ningrin panava, Varivarali ningshisa. Nathumwui ngalei chili, Colossian ngalei chili, iwui ngasotnao, ana pao hākashok pa chi khamashung pa china, kharinga tui pana, chiwui eina Varivarali ningshilu da kahāngna. 9, 10, 11 hi yangrumsa. 9, 10, 11 yangkhangarum atam tharan, Paulna 3 eina 8 li ningkashi milaga, 9, 10, 11 hiliva seihā kasāwui maramli zangda lei de. Chieina ina hili nathumli machukngasakluingaiya. Ningkashi khami eina seihā kasā hi ngarum kho. Nawui ningkashi khami atam tharan seihā kasā hi ngaruma. Khiwuivang eina Paulna Colossianaobingwui vang seihā sāmihao? Hipa hipa khayang atam tharan ishimli lungpai yangluilo. Nathumlila matakhak kahai leisāpapamra. Thangkachidana seihā sāshonna. Vareshinao sāhaokida, na khiwuivang seihā sāda lei? Nawui seihā kasā marambing chi phaningvāyangna. Na khalatta tongzākhavai mang seihā sāda lei de. Na khalatta kannākhavai mang seihā sāda lei de. Chithāhaokida marakhali ithumna seihā kasā atam tharan complicate kasā chi china wo. Nana sakchangda ngathorvak seihā sāshonda lei. Kha nawui khuisangkhami kha makhuisangkhami khala phap matāla pamda lei. Khiwuivang khala jiakha nawui seihā kasā chiva na khalatta tongzākhavai mang seihā sāhaola. Chieina na khalatta tongzākhavai mang seihā sāhaokida, khuisangkhami kha makhuisangkhami khala, kala Varivarawui ningkachāng kha maningkachāng khala kajipa chi phap matāthukida, na khalatta phungapāshon china wo. Varivarawui zakyui kathei chi nana phungapāshon china. Hili Paulna khiwuivang seihā sāda lei? Varivarawui awor chi, manglāwui thangkhamei chi, kala theishingkakhui chi mathāmeikhavai seihā sāda lei de. Kakhaneli khamathā chungmeida sāshapkhavai Paulna Colossiannaobing vang seihā sāda lei. Varivarawui tekhamatei pangshap chi yangngarumsangmikhavai seihā sāda lei. Kala chumithei, chumikathei, khāngkathei samphangkhavai Paulna seihā sāda lei de. Paulna seihā sāda khalei marambing chi yangna, Varivarawui ningkachāng chi theikhavai seihā sāda lei. Kala Varivarawui ningkachāng chi theilaga nana sāshapkhavai seihā sāmida khaleina da, kali khain tangda nawui phasā ningyāng tongkhavai seihā masāda leimana de. Colossiannaobing chi chotda lei, shitkasangli mungphu kapāda lei, chieina Paulna seihā sākhamina. Paulna seihā sāmida khalei chi Colossiannaobing chāmhaoda seihā masāmida leimana. Ithumwui seihā kasā hi marakhali mirinli chukmaja kavā atam tharan ringkashila kachungkha theipapama, kachotla kachungkha theipapama, phukhangaphāla kachungkha theipapama. Kha ithumna seihā sāchonki kaji kapā kapāna, ithumwui manglārin hi mashungda ringkhavai, kala mashungda ringshapkhavai seihā sāra de. Phasāwui tongkazā vang mang seihā sāhai atam tharan, nawui ringkaphā, mirinli ringkaphā masamphangthuda, na phungkapā chila, kala Varivarali katharan masotmishi khala chi phap matāi chila. Kha nana nawui manglārin hi reisangkhavai, mathāsangkhavai seihā sāchi chiva, nawui manglārin hi rarsanghaokida, Varivarana nawui vang khi sāmikhala kajipa chi phap tāhaokida, nawui mirinli ningshikhangai, masotmikhangai kaji chi chili rāki kajina. Ithumna phasāwui ningkachāng vang seihā sālaga eina tangda, Varivarali katharan masotmishi khala kaji chi, nali kakhalat chi shenglāk eina masamphangrarmara. Kha nawui manglārinwui vang, kala Varivarawui kaphaning chi theikhavai, kala Varivarawui kaphaning chi nawui otsak eina sāshapkhavai seihā kasā atam tharan, nana kakhalat chi mathang mathang theimamānhaokida, Varivarali ningshikhangai, masotmikhangai kaji chi chili rāki kajina. Shitsanga, nawui mirinwui vang aja rāzangda khalei hi, manglārinwui vang sokhami chi chānkhuilaga Varivarali masotmingai rireo eina rāzangda khalei kachungkha zangpapamda leira. Ningtharlāk eina hānglu jiakha apong akha einala shitkasang kaikhala zangpapamda lei. Varivarali ningkashi matheila rāzangda khaleila kachungkha zangpapamda leira. Varivarali ningshi theilu. Phasāwui kannakhavai mang maningla, nawui manglārin rarsanglaga phap katā eina Varivarali ningshi theikhavai hotkhanāla zanglu da nathumli hāngngaida lei. Verse 12, 13, 14 chi yangngarumsa. Nathumna 12, 13, 14 chi aya text shokmihaokida shimli pālaga church kakā atam tharan, arui ina kapā atam tharan, ina mapātāluilala khalui zāpaimilalapai. 12 li khi hāngda lei, English eina yangngaikha qualified da kazangda lei, inheritance da kazangda lei, chipa chi ina khalatka. Paulna khiwui vang ningshimingaida lei, tuiyār hi khani vang ningshimingaida lei. Qualified hi Greek eina khayang atam tharan, Greek wui tuiyārpa chi English eina kakhalat atam tharan qualified la shoka, to make sufficient la shokda lei, qualified la zangda lei, make fit la shokda lei. Kala inheritance pa chi kathāda shokda lei. Inheritance pa chi khayang atam tharan, Mark wui chapter 15:24 li kapikahai leida lei de. Mark wui chapter 15 wui 24 liva, Jishu Khristali shaoshanhailaga, awui sari chi sākhailaga, shipai Rome sarkar, Rome shipaibing china sari chi lottery sālaga ngayar de. Athang inheritance eina lottery sālaga kulak yangwui tuiyārpa chi Greek wui tuiyār eina mangaruida lei kho, chilila shichinda lei. Chithākha mashunglāk eina khalatsei jiakha inheritance da chi strict sālāk eina makhalat sālamyai. Kha English Bible version katongali chungkhameili inheritance da khalatta leiya. Kha hiwui context eina kathāda khalatchi, athang qualified eina inheritance pa chi kathāda ngarumchi. Hili yangsei jiakha, nawui yar chi samphangkhavai, mapung phākahai, or mashing kapaikahai, hili kahāngna. Kharar yangngaikha English wui inheritance pa hina translation pa hi chipa china ningyāng ungmei papamhaowa. Kathāda ningyāng ungmeihao? Khiwuivang khala chiva, Tangkhulwui eina yangsei jiakha ava avāwui lan chi anaobingli nawui, nawui, nawui da yartāmihaowa. Nao chi kashunglapai, makashunglapai, mathālapai, zakshilapai, amei akhararpa china khamathā yar chi samphang papama. Chipa einala khalatpaida lei, chipa einala ningyāng kungsai. China khiwuivang eina Varivarali ningshishi khala jiakha, 12 li kapā atam tharan, wungram chili nathumwui sharupla zangngasakhaokida chiwuivang ningshilu jina. Hipa hi qualified nana inheritance pa hi, hipa hi zangrumda khaleina, 12 pali hāngda khaleina. Chiwui vang eina Varivarali ningshisa, khiwuivang khala jiakha Varivarawui wungram chili, nawui vangla, iwui vangla, sharup chi share zanghaira. Point number 1, chiwui vang ningshilu jina. Point number 2 li, number 13, khiwuivang eina ningshishi. 13 li khayang atam tharan darkness zangda leida. Kakhaneli transfer into the kingdom of the Son da zangda leida. Hila Greek eina yanghaosa, kateokha phaptāmeikhavai. Or ina kateokha khalatmilaga. Darkness hi kathāda zangda lei. Jishu Khristana darkness hi makaphāwui pangshapda zangda leida. Jishu Khristana mahāngmala ali rātukhui atam tharan, ina temple li Varivarawui tui khamatui atam tharan, nathumna ili khikha lamsāmana. Kha arui atam tharan, tangkhamangwui pangshap china ili nathumna sāshapda khaleina da hāngda leida. Jishu Khristali tukakhui atam tharan, ana athumli hāngda khalei chi, tangkhamangwui pangshap eina mang kho ina nathumna ili sāshapda khalei hi. Scripture hina tangkhamang hili evil da shichinna. Kala hina phaptāpaingaroka. Tangkhamang hili zakashena shichinna. Kakhane sāda transfer chi kathāda phaptāshi. Khare atam tharan, rai kasā atamli, konung akhana, konung akhali rai vātālaga, rai vākhui atam tharan, taida khaleibing chi tukhuihailaga, ashiwui mi ngasā ngasakhaowa. Thikapai chi thihaira kho, sāthatkapai chi sāthathaira. Kha taida khaleibing chiva, rai khayuipa shina hokhuilaga ashiwui mi ngasā ngasakhaina. Chithākhamei eina ithumbing hi tangkhamang lungli okthuisai jina. Jishu Khristawui lukhamashan manga eina ana rāyuikhuilaga kahor lungli khāngshokmihaira, awui mi ngasā ngasakhaira jina. Thākha khiwuivang eina Varivarali ningshishi. Ithum tangkhamang lungli leikasā chi, ana rāyuikhuilaga, ithumli kahor lungli khāngshokmilaga, awui mi ngasā khangasakwui vang Varivarali ningshimisa. Maram kakhane sāda. Maram kathum. 14 chili yangsa, English li khayang atam tharan redemption da zangda lei. Tangkhul tui eina khayang atam tharan, Tangkhul tui eina pāthathaoga. Ara ithumli ningkhān ngasakhaira, kaja ithumwui morei pheomihaira jina. Thākha 14 chi kathāda phaptāshi, redemption hi Bible li khayang atam tharan, Egypt eina Israelnaobing ringkhangarum china pangshap leimeikap kachi, kala hakmeikap kachi, kala example sāpaimeikap chi akha ngasāda lei. Kathāda khuishi, Israelnaobing chi, athumwui nao khararpa mathikhavai athumna khamong chili yao ashee khadei atam tharan, na athumwui naobing chi mathila, nao khararbing chi mathila, Egyptnaobingwui nao khararbing chi thihaoda. Khiwuivang eina Israelnaobingwui nao chi mathithu, yaowui ashee chieina naopa chi kakan samphanga. Kala yaowui ashee chieina naobing kakan samkaphang manga eina, Israelnaobing hila Egyptnaobingwui raopamli pamkasā chieina kakan samphang papama. Redemption hiva na hili pheisā eina lokakhuina. Scripture na hāngsi jiakha, Jishu Khristana krush tungli thimihailaga, awui ashee chieina nali miran aman chi akhavapali misanghailaga kankakhui chili kahāngna. Israelnaobingliva, Egyptnaobing chili yaowui ashee china kanshāda. Kala yaowui asheena kankashok atam tharan athumwui phasāwui mirin chi kanmiya. Mai, china salvation wui shongfala ngasā papama. Kha athumna khonzarda kharing atam tharan athumwui manglāwui shimān kahai chungkha pang papamlaga. Kha Jishu Khristana ithumli krush tungli thikhamipa hiva, hi redemption wui kakhalatpa hiva, ana krush tungli thimihailaga asheena nali lokahaipa hi, nawui phasā kharing hi lokahai mang maningla, nawui manglā hila future wui vang eina tangdala nali lokhuikahaida. Chiwuivang eina nawui mirin katang makhavai kharing samphangkhala kaji chi chiwuivang na chi. Thākha ithumna Varivarali ningshisa. Khiwuivang khala jiakha nali katang makhavai kharing samphangkahai mirin khami chiwuivang, krush tungli thikhami ashee china kakhalat shokkhangasakna. Ara ina hāngtāhaola, khiwuivang eina Varivarali ningshishi. Ithum hi phasā eina ringserda lei. Mirin chukmaja kavā atam tharan, even iwui mirin iwui chukmaja kavā atam tharan, zakkashi, kachot, ringkashi, wuklung khangashei kachungkha theivāda leida. Thākha hiwuivang eina Varivarali maningshishimla? Hiva iwui problem na, iwui maokthui katheina. Khiwuivang eina Varivarali ningshimishi? Tangkhulnaobingva ningshimisa jiakha, ot khamathā samphang atam tharan Varivarali ningshimiya. Nawui mirinli kula khamahai samphang atam tharan Varivarali ningshimiya. Chiwuivang eina aja rāshungda ithum Varivarali phap makatā maningmala? Chiwuivang eina aja rāshungda ithum hi Varivarali relationship hi phap makatā maningmala? Khiwuivang khala jiakha nava Vareshi sāda khalei hi nawui benefit wui vang seihā sā, nawui benefit wui vang Vareshi sāda lei. Nawui kazat raikhavai Vareshi sāda lei. Nawui ot samphangkhavai khuti zanglaga seihā sāda lei. Chiwuivang eina aja rāshungda Vareshi mirin hi makhamathāna wo. Jishuna krush tungli rāthikhami hi nawui ot samphangkhavai, nawui ot khamathā samphangkhavai, nawui kazat raikhavai krush tungli thikhami maningmana. Nawui ot khamathā samphangda khalei, kala nawui kazat raimida khalei hiva Jishuwui sokhami part akhana. China main purpose maningmana krush tungli thimida khalei hi. Chiwuivang eina athang ina kahāngna. Iwui mirin yangkhavā atam tharan ringkashi kachungkha theivai, kachot kachungkha theivai. Chiwuivang eina ina Varivarali complain sāsila? Maningmana. Jishu Khristana iwui vang krush li thikhami hiva, i ngazanlāklaga, i morei phunglāklagava, i khalattana masārathu kida Jishu Khristana thikhami maningmala? Chiwuivang eina Varivarali ningshisa kajina. Nawui relationship chi Varivarali shikachin chi phap matānguihailu. Na khalatta tongkhavai vang mashichinhailu. Na khalatta tongkhavai shichinlaga eina tangda Varivarawui sokhami kaji chi na masamphangrarmara. Mirin ringphālapaiya, ning chingri kahailapaiya. Nawui ningkachāng samphangsālapaiya. Kha na Varivarawui sokhami kaji chi na phap matārarmara, masamphangmara kajina. Khiwuivang eina Varivarali ningshisi? Lan eina lokhuipaida leila? Yāng eina lokhuipaida leila? Nongmei eina sāmachitlaga lokhuipaida leila? Mikumo akha ringda leilaga, iwui yāng pangshap eina, iwui ashee eina malokhui kapai chi, Jishu Khristana krush tungli rāthimilaga, mikumona masākashap chi Jishu Khristana sāmi, chiwuivang Varivarali ningshisa kajina. City li kapam sāhaida, ot sāserda khalei sāhaida, ningkachot, sikafu kachungkha samphangda leira. Kha aja zimiksho eina nathumli ringphālu kajipava, khiwuivang eina ringphāsi? Mikumo ina, mikumo nana, mikumo ithum saikorana masākharar chi Jishu Khristana sāmihaira. Chiwuivang Varivarali ningshisa, kala ringphāsa. Bangalore Baptist Church khiwuivang eina Thanksgiving Day mayonsi? City li pamlaga. City li pamsai chilala ithumwui zatung zatkhavāli, kala ithumwui mirin kharing kharakli ningkachot kachungkha samphangsai chilala, chiwuivang masifalu, chiwuivang wuk makhananglu. Nawui vang sakmatailāk kahaipa chiva Jishu Khristana krush tungli thimilaga, na mikumona masākharar chi Varivarana sāmihaira. Chiwuivang ringphālu, chiwuivang ningshilu kajina. Nathum saikorali Vare sokhami tāshungmiranu.